Quran ning Jawa iku wis ora kaya fungsi Quran sing taksair lho. Quran iku disekat-sekat. Yasin go wong mati. Oh. Waqiah go urusan rezeki. Ku sing marahi sapa di sini. Padahal ndelok artine waqiah idza waqa'atil waqiah laisa liwaqatiha adiba khafidu. Ora masalah kiamat idza rujjatil ardu rajja wa busatil jibalu basa. Oh kan ora ono apa hubungane mbek dhuwit. Tapi kadang terkenal. Yasin nggih ngoten. Yasin itu termasuk ayat Quran sing di situ awal Nabi digandakwah Yasin wal Qur'anil Hakim. Inna kalaminal bahwa kamu Muhammad itu utusan ala siratim mustaqim. Jadi gamane Yasin itu nuansanya itu misi bekali Nabi untuk dakwah. Tapi ora janjian sak juwa wis sepakat Yasin nggo wong mati. Waqiah nggo urusan rezeki. Takoki hadise ora ngarep. Mbok sing tau mondok Mekah takoki ora roh. Bila perlu malah ngritik. Iku dhaif mbah maudhu mbah. Ya pancen ana hubungan. Ya itu tadi ya. Kita diam-diam itu ya di versi dhewe. Cuma ya ora nganti kok iki ada lah, memang masih ringan. Diam-diam kene udah aliran kepercayaan kan. Orang nganti kok iki ada Islamia tapi versi kita ini sebenarnya sering-sering nggih versi piam. Ya. Lu ora janjian kembar. Ya kok sendakepe wong NU mesti miring ya, nyekeli. Nyekeli gawe bekase Nabi Adam sing jare ilang perkara dinggo Hawa. Ngono iku ora janjian lho. Lalu sama hubungane nek diwujubno ning sendakep. Sampeyan delok teng kitab-kitab fikih sing ageng-ageng mboten sendakep iki standar mawon. Wadian napa qabidon ya daul yusra biadihil yumna terus tahta sodri kadza wae ora ana kriteria kaya versi Jawa. Semiringe dhewe-dhewe ana sing ya itu tadi kita diam-diam itu punya fantasi ya. Agama itu punya fantasi. Lan kula bolak-balik matur, kula berkali-kali kalau seminar di Jogja itu kelemahan agama itu satu. Agama itu punya fantasi. Dan fantasi ini yang melahirkan faham. Misalnya Allah Rasulullah cerita tentang jihad, damu syuhada. Betapa indahnya damu syuhada. Kayak begini. Terus orang berfantasi bahwa untuk cepat masuk surga dan sebagai damu syuhada harus berjuang yang berbau-bau darah. Sehingga banyak dalam Islam di Pakistan, di Irak sampai ke Indonesia piyambak, banyak Islam yang cara berjuang itu melibatkan darah. Karena dia mulai awal lebih mencintai cerita-cerita tentang damus syuhada. Sehingga dia membayangkan Islam yang keras, Islam yang disiplin, yang perang. Sehingga dia cepat mati syahid. Terus mlebu swarga lewat damis. Memang itu benar. Artinya bahwa damu syuhada terhormat itu benar. Tapi apa betul metodenya, kefiahnya terus kayak itu? Itu ya fantasinya sendiri. Sama seperti kita wong NU. Wong sing maca kalimat thayyibah dakhalal jannah. Mangko la ilaha illallah dakhalal. Wah, akhirnya penting kalimat thayyibah. Ning omah yo gedhek-gedhek la ilaha illallah, nggo tahlil yo gedhek-gedhek la ilaha illallah. Kita tidak sadar bahwa untuk mempertahankan la ilaha illallah secara syariat itu butuh kompetisi-kompetisi syariat. Misalnya untuk syiaruddin kita butuh masjid yang bermenara. Karena mulai Rasulullah sampai sekarang semua ulama fatwa menara masjid termasuk penting karena untuk syiar. Untuk mempertahankan kalimat thayyibah kita butuh generasi. Generasi butuh pendidikan. Pendidikan butuh sarana prasarana kayak gedung, kayak guru, kayak. Artinya andekan kita merunut secara secara konkret, itu tentu kita tidak akan mau gedek-gedek la ilaha illallah gitu. Kita sediakan betul sarana untuk mengawal la ilaha illallah ini aman. Amannya la ilaha illallah kayak apa? Selain kita sendiri melakukan, bahwa itu kita tanamkan secara akidah sampai ke zuriyah-zuriyah kita. Lewat proses pendidikan, proses pengajaran. Artinya, andekan kita mau objektif, niku mboten ngarah kita hanya fanatik sementing wiridan Allah ping 100, ping 1000, ping 10. Kita tidak akan menyebut jumlah. Karena dibalik itu semua yang penting adalah mengawal la ilaha illallah minna dari kita sampai ila dzurriyyatina. Sama seperti nabi-nabi dulu ketika mau wafat, mata buduna min ba'di. Cung, aku pe mati. Sing tak takono mok sitok, mata buduna min ba'di. Kalau nak budu ilaha kau ilaha abaika.
Mbon apa kula jamin bahwa kita ini pasti menyembah Tuhan yang Bapak sembah. Lagi ayam nabi-nabi dicek terus mati ayam. Artinya untuk mengawal la ilaha illallah tidak mudah. Kita butuh zuriyah, butuh generasi penopang. Zaman Rasulullah juga butuh sahabat. Sekedar ngamankan la ilaha illallah. Tapi kita atas nama tradisional la ilaha illallah kita warisi secara jimat. Nak maca 100 lagi tolak bala. Nak 200 plus jembari rezeki. Modele ku ana paket plus kayak marketing. Modele kan ijazah terus agama kaya iklan, kaya marketing. Nah, kok tambahane sing ketara sesat. Apa meneh nak liwat sanatku. Iku mursid ketara di kepentingan. Apa meneh nak sanate via dekne luwih mandi. Sanat mutasil, sanat tabarah. Wah, suwe. Tapi sebetulnya tidak sesederhana. Akhirnya orang fantasi sendiri. Sementing wiridan daerah sebanyak-banyaknya secara jumlah. Ya begitu tuh. Nah, agama itu selalu melahirkan fantasi-fantasi. Sama seperti orang yang misalnya mau hadis. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu sholihah. Wis wantri kiai rebutan golek wanita sholihah. Gubung bojone ngamen ngecewakno rawabine, urung pati sholihah, pegat rabine lah. Roba rabi pegatan terus mergo dedali sedang berburu almaratis salihah. Ya malah sesat meneh. Utawa santri rabi-rabi mergo amen golek marati salihah pacare ra tau salih. Gelem mbok pacare bukti ra salihah kan. Gelem ojo. Lah santri ku ya bento. Dekne iku pacar santri, perkarane golek salihah tapi gelem pacaran terus iki wis ra pati salihah to. Mergo nek salihah tentu menolak pacaran. Lah modedane kan nek menonton iki kan go versine dhewe. Ya malah tuh solihan nggak butuh rajul soleh. Gue soleh sih. Malah tuh solihan ora penting. Ya itu tadi. Setiap pesan agama itu akan direspon secara fantasi. Harusnya tidak begitu. Khitab agama itu direspon secara hakikat. Artinya secara keseriusan hati. Udkhulu fisil minabo kafa. Kita ini tidak selalu merespon agama ini dengan fantasi. Misalnya Rasulullah ngendikan wajah itu bi'amalikum. Wah jihad tuh gak iso tanpa duit. Terus di fantasi dhewe. Ono sing fantasi ini penting kerja sik, mulang semben. Wah, bareng kerja tenan iki kedonyan tenan. Orang balik mulang alumni pondok, ora balik mulang balike kedu. Asline perkara fantasi agama, ajane awale ora iso berjuang tanpa duit, so akhire kerja tenan. Sing enak sing kiai kedua iku model agen. Berjuang ora iso tanpa duit. Duit ora iso tanpa proposal. Oh, terus. Oh, akhirnya nganggo jalur proposal. Ana ketiga kiai lan. Berjuang kudu nganggo duit. Duit sing duwe wong sugih. Akhirnya ngatok mbek wong su. Lah, versi ketiganya ini kan sebetulnya sudah khoyali, sudah fantasi-fantasi yang diciptakan pemeluk agama. Tapi itu sebetulnya tidak pernah bagian dari agama, itu fantasinya sendiri. Allah tetap menghentikan standar wajah itu ya bi amalikum. Bahwa berjuang itu pasti melibatkan harta kita dan diri kita. Titik. Nah, cuma suratul masalah, maksudnya harta kita itu apa? Itu terserah masing-masing. Sing jelas yang mesti diridani Allah ya bi amalikum, duwe tenan niku. Ya ora duweke wong liya sing maklare kowe kok. Wong cara teori nahwu amwalikum amwal idhofaningkum. Idhofa nek arali taksis ya milki, berarti ya duwe arali milki ora napa? Duwe ya ora wong sugih. Senengane ora maklaran tok. Ayo kiai wis repot. Niku mondok ora ngalim boyo. Iku mondok boling wae boyo. Dekne kadung duwe sindrom fatwa. Mondok santri kan senengane fatwa. Delok tiap ana fenomena sosial, takokno kiai NU, terus fatwane seliweran. Mergo wis duwe naluri fatwa, semangat fatwa wis duwe. Ilmune pas-pasan, semangat fatwane jos. Ilmu tetep pas-pasan. Ulun guyu dina disewani kiai-kiai perkara takok fatwa. Tak takok jenengan takok tenan apa nyocokno? Pastine nyocokno Gus kula wingi. Mergi kula wingi kadung fatwa mesti. Mergo wis kadung napa? Sumpah mangan. Adalah masalah bodoh beda. Wadal zaman pondok ya ora tau sinau falak, ya ora roh pojoke ilmu falak. Tetep nak bodoh melok omongan plang-plang. Suwen lagi kan fatwa napa? Oh, suwen maniak.
Mergo zaman ning pondok wis wayah rumo, wayah jibu, wis senengane monis-monis iki haram, iki wajib, iki sunnah. Mboten angsal urip ngoten kriminal, cara kula nu kriminal. Ya menciptakan kondisi, ya itu kan dia akhirnya fatwa bi ghairi ilmin. Dia tidak sadar bahwa dalam tubuh manusia itu ada potensi khoyali waham. Mengenai hikam nyontokno niku kasautis sikah. Koyok suara angin sing mlebu jendela. Terus fatarahu asadan atau fara'aitahu asadan. Orang karena ketertekanan tertentu, ana suara angin mlebu jendela meraung dikira macan. Sehingga dia takut. Padahal mau suara jendela, suara angin sing mlebu napa jendela. Lah agama itu jangan sampai begitu. Maksudnya jangan sampai begitu itu tadi. Ketika Rasulullah cerita tentang betapa terhormatnya jamu syuhada, betapa mulianya jamu syuhada, itu Rasulullah dulu kan memang perang melawan orang kafir. Perangnya juga berhadapan-hadapan. Wajar kalau jamu syuhada sangat terhormat karena benar-benar perang lillahi kalimat. Nah kita ini ingin jamu syuhada tapi dengan versinya sendiri. Misalnya setengah broken nganggo versi bom bunuh diri. Wes sedurunge setengah broken. Kayak kasus di Pakistan kemarin, orang itu hanya broken, hanya putus asa melihat Pakistan yang compang-camping dengan perang. Semenjak dulu perang, mulai Benazir Bhutto sampai Musharraf perang. Itu tingkat compang-campingnya negara menjadikan orang banyak yang broken, tambah banyak yang broken, tambah banyak menghalalkan bom bunuh diri. Di Irak juga begitu. Tapi mereka tetap berfantasi bahwa itu damu syuhada. Ya kita tidak menvonis, iya apa tidak menvonis itu. Tapi betapa asal-usul motivasinya itu tidak mesti karena kayak jihad zaman Rasulullah, karena kondisinya sangat berbeda. Ya kok sampean ini gitu, wis ra di duit-duit ini kan pasukan berani mati Gusti ra yo wani. Urip wis ra bahagia ana pasukan sing ora jelas bae. Ya kan seneng. Saiki tak bedhe iki NU ngene wong nganggur-nganggur. Mbok tim pilkada dia semangat. Tapi karena santri sawangane ono nuansa jihad, padahal semangat ya timbang ning nganggur kan asline kan. Mbok dadi tim sukses apa wae semah. Tapi karena santri sawangan ora jihad, khilah napa? Jihad. Jane hakikate baise ya timbang nganggur niku. Jajal sampean misale saiki ditegir mapan desa Wombo ya pegawai negeri kok sibuk. Ana isu iki sampe tim sukses iki. Nggo apa lek ngono kok wong kelaparan mesti. Berhubung nganggur, ya cocok. Repot kan? Ya sama kayak jamaah-jamaah ngoten. Lah saiki mbak tak takoki, hakikate krana sampean nganggur apa krana jihad? Hakikate. Munggo ana pilkada kuwi sibuk. Sale sak kula mawon lah. Pekerjaan duwe, duit duwe, pengaruh ya duwe. Nggih mesti biasa-biasa mawon. Misalnya memilih ya karena memang harus memilih secara syariat harus memilih. Tapi nggih biasa-biasa. Kalau sering dipatani utusane bupati sampai bupati. Gus boten derek niki. Kayak kalau biasa-biasa mawon. Derek sebundi maksudnya derek sebundi. Nggih enak menawi jenengan kersa. Nggih kula jawab boten kersa lho nek saya takokane kok. Nggih kula jawab boten apa? Kersa. Nek menawi jenengan kersa nggih jawaban kula boten kersa selesai. Mergo ora nganggur. Muga kula nganggur ya kersa-kersa. Mana penting, dia nganggur penting. Jadi calon-calon bupati itu bisa ngerengkrut. Ngadepi kiai ra nganggur ya pusing. Nyuape kok ndi ya kan pusing. Kiai nganggur kabeh. Ya diam men, gawe kumpulan istighosah jam 09.00 nek jam kerja. Tetep akeh. Kan aneh jam 09.00 jam kerja. Nak sing wira swasta yang ning gone pasar sing pegawai negeri ning kan istighosah jam 10 awan kok ora dina Ahad sik bek sak lapangan. Iku berarti wong nganggur kabeh. Lho nggih to. Jajal misalnya organisasi liya sing akeh wong ora nganggur mesti milih bengi utawa dina Ahad. Kene cek Senin cek Kamis oke ya jam 09.00 jam 10. Wah, matekno wong tenan. Alasannya itu tadi, punya fantasi agama bahwa kumpul-kumpul zikirullah itu baik. Itu fantasi saja. Sebetulnya untuk menjadi baik itu banyak elemen ya, banyak sarana untuk menjadi baik. Misalnya dulu Rasulullah itu ada sahabat yang sering di masjid, sering tahajud sampai
matanya rusak, sering puasa sampai keluarganya terlantar. Itu sampai tanyakan para ahli hadis sofa itu mutawatir. Sampai Rasulullah duka, ndak bisa kamu melek sewengi mbok go salat, ndak boleh kamu puasa terus sampai keluarga kamu terlantar. Innali ainika haqqon wa li ahlika haqq. Keluarga kamu punya hak, meripat mata kamu punya hak. Rasulullah duka-duka sekali. Ada seorang sahabat berhubung latihan ngiyai ngimami semangat ra karuan, suwe ra bar. Ada di antara makmum mengadu, ya Rasulullah, saya ini orang yang penggembala unta. Wayang lebokno unta Abu Dzar ngimami ngasar gak biar-biar. Padahal jam-jam lebokno unta. Terus ibu-ibu ya lapor, salate ra barbar anak kula seneng wangi setengah omah wae nyuso. Abu Dzar tuwi bali Nabi senene tenan. Afatanun anta ya Abu Dzar. Kuwi wak merusak Islam. Fatan ya Abu Dzar iku ben-ben merusak napa? Islam. Ini jogeman istiqomah jam 09.00 awan dina Senin Kamis. Dadi nek diundang mbok aja gelem. Ben sangane ra nganggur. Sa kaya teko. Kamis ya teko Senin ya napa? Mbok takok kok Senin saya Ahad ngono ya prei. Ini kan macam urip sawangane kok. Ahad ngono napa? Prei. Dadi nek diundang istiqomah Senin utawa Kamis jawabe nang ngeten iki Ahad ngoten iki napa? Prei. Yang urip kok macam. Jadi dulu untuk wiridan baik itu ada sarananya. Dan ketika salah sama Rasulullah disenani, yaitu tadi contohnya Abu Dzar. Abu Dzar itu sudah ingat Allah lama, dibarengkan pas sholat itu kan sudah pas. Tapi nyatanya disalahkan oleh Rasulullah karena ingat Allah terlalu asik pada kondisi tertentu. Itu kadang efek yang enggak baik. Itu tadi penggembala unta sing wayang lebokno uta berhubung asare gak barbar terganggu. Enggak sing ape nang nyusoni anak nggih terganggu. Makanya sampai Rasulullah terus secara resmi ngendikan idza amma ahadukum falyukhaffif fa inna fihi ad-dha'ifa wa dzal hajat. Kowe nak ngimami salate aja suwe-suwe karena di antara makmum kamu ada orang sing wis renta sudah tua, wa dzal hajat dan banyak yang duwe kepentingan. Ya berarti kita sebagai organisator yang baik, gawe undangan ning jamaah ya harus diukur. Nak Senin rawan jam kerja, rawan ngono prei ku harus dihitung. Wong sholat saja sama Rasulullah dihitung sejauh mana tidak punya efek pada makmumin. Makanya artinya makmumin itu begini, sholat tapi ketika kamu sholat sendiri, fal yutawil masa, kowe nak sholat dhewean terserah. Ape suwi atau ape sedih. Artinya ketika terkait orang lain, tentu efek pada orang lain ini kita pikirkan. Yaitu kita ngimami kan efeknya pada makmum. Nak kowe suwi ganggu wong akeh. Lan aku salat dhewean terserah kowe suwi. Lah padha kita wiridan nggih ngoten. Ki ape wiridan Senin jam 09.00 nggih monggo yen kowe yo nganggur ning omah, tapi mojok dhewe kono ning kamar. Wong kowe dhewe sing nganggur. Lah tapi aja pepeh kiai nganggur jam 09.00 awan Senin terus jamaah mbok jak wiridan jam 09.00 Senin. Nak ra gelem pancen kuwedonyan, jak wiridan ra gelem malah mara toko mara sawah. Lah jenengan ra kedonyan to, Bang, pancen nganggur. Lah nek dhewean monggo ape wiridan Senin jam 09.00 mojok ning kamar, Cek. Tapi ketika ngajak orang lain itu harus dipertimbangkan karena terkait orang lain. Sama seperti Rasulullah ketika ana wong imami salat kudu standar. Karena nanti makmum ada yang macam-macam. Paham nggih? Ini harus jadi pelajaran. Lan jenengan tak napa elek. Nak elek ya ora elek wiridan barane elek. Bandingane ketoprak niku mawon timbang nekani ketoprak, tayub ya apik nekani iku sebatas itu, apike iku sebatas iku. Apik berbanding lho, timbang. Apik timbang kan apik pas-pasan. Tapi untuk apik ideal itu disyaratkan banyak hal. Ini misalnya wiridan di tempat yang tepat, di waktu yang tepat. Yaitu zaman Rasulullah itu ya tepatnya jam 3 bengi. Selain tidak ada aktivitas duniawi, juga inna nasi'atal laili ya asyaddu wata'u aqwamun apa? Gila. Ya, tapi kita kan punya fantasi sendiri. Sebagai organisasi, wiridan bengi dhewean agak heboh, Gus. Ini masalah politik lah, ujung-ujung ngomong ngono wis anil madji yad'una rabbahum khaufau wa tama.
Sebagian ayat nerangno walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyam. Jadi orang-orang baik adalah yang bermalam-malam sujud. Artinya Allah menunjuk waktu, bahwa waktu yang pas untuk ingat Allah adalah bermalam. Tapi kemudian itu tadi, kita punya organisasi, punya lembaga, tentu punya versi untuk mengelola umat. Tapi ngelola ini karena kiainya nganggur, ora sensitif ning jam kerja. Sewonen jam 09.00 monggo setu be ahad no, jadi minimal ya setu be ahad lah. Paham ya? Dari cerita-cerita saya tadi ya, biar jamaah sini ya, siapa saja yang ngaji saya. Agama itu punya satu sisi kelemahan. Kelemahannya agama adalah karena pemeluknya itu terus punya versinya sendiri. Ya, jadi kados damu syuhada. Darah para orang mati syahid itu berapa melahirkan aliran kekerasan. Kemudian punya versinya sendiri. Versi paling ekstrim adalah yang kemudian menghalalkan bom bunuh diri. Atau tidak bom bunuh diri, tapi menghalalkan darahnya orang lain. Hanya karena beda aliran, beda faham. Itu tadi, dia punya fantasi sendiri. Misalnya baca hadis tentang jihad. Wah, namun aku mati syahid ini. Dia tidak sadar bahwa tidak semua motivasinya itu baik. Ya kita harus evaluasi. Kalau memang misalnya Belanda nyerang Indonesia, ya kita harus jihad. Dan itu mujma'aleh. Zaman Basim Asy'ari pun mewajibkan santri jihad. Zaman ngusir Belanda. Kalau itu kan jelas sudah mirip-mirip zaman Rasulullah. Tapi kalau jihad sekarang dalam kondisi tertib normal kan susah. Enggak ada ulama yang anti jihad. Kita pasti jihad. Nyatanya zaman ada Belanda, ada Jepang, ada agresi Belanda, Jepang, semua ulama juga fatwa santri harus ikut akad apa? Jihad. Selama ini Islam garis keras kan nuduh NU Kiai itu tidak berani jihad. Kata siapa? Dalam sejarah kita ini sering melakukan apa? Jihad. Tapi kan yang benar-benar kondisinya furqan. Mana yang hak, mana yang batil. Jadi kalau kondisi sekarang kalau sampai berdarah-darah itu kan ya nanti dulu. Bukan karena kita takut enggak. Jangan-jangan fantasi damu syuhada itu lebih mengilhami kita ketimbang hitung-hitungan strategi. Ya sama seperti kita misalnya kiai atau kita roh garo kae wong mulang ngene terus mulang ngawur-awuran. Iku mah jam 09.00 awan wae wong kerja dikon ngaji. Wae wong golek nafkah dijak ngaji. Nek ora gelem jare kedonyan dijak ngaji ra gelem malah milih tuh. Itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang, tapi secara teknis kita awur-awur. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan, itu mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kula jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini. Milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Dia itu ada di hadis itu. Sampean baca di Ihya itu. Babu fadlil kasbi. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, tidak apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya baik sahabat yang kayak santri-santri nganggur, kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat yang spesial santri, yang nganggur wajan spesialnya. Walhasil terus wonten tiyang nom guagah. Cara kene ya nggo pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat di Ihya. Hal kana jaladuhu fillah. Maksudnya betapa bahagianya dia andikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini mbok can nom-nom sigagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahane iku lillah untuk Allah. Terkait Kanjeng Nabi, la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Makanya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Nah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Thalib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Thalib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhus tiang. Jadi itu tegene Abi Kapsah. Jadi
Jadi beliau nak kundur tengah Abi Thalib, tapi jam kerja. Ini ku Ra'il Hunam, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang tengah Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun, niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Sam. Gitu teng tarik-tarik umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bahwa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin manis tato amingkumul ba, kena asdi biaya kawin. Tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis an-nikah sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng sunatku falaysa. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan manis tato amingkumul ba. Sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu wujudul jawab iku biwujudis sarti. Berarti khitab falyata zawat iku nunggu khitab manis tato amingkumul ba. Paham? Tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin rang ngono kan gak wani. Lho kalau riyen pas bareng sarang langsung kerja lho terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Tapi cerita ikan harus entek dibunuh para kiai-kiai yang enggak begitu kan. Kowe mondok gak siap kan ngrono hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarik krungu-krungu nak Rasulullah ku kerja sik sedurunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis manis tato amingkumul ba'fal yatazawwaj. Tapi hadis itu kan enggak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis wa nikah sunnati faman raghiba an sunnati falaysa. Wa nikah sunatku sing ra seneng no. Nah, sunahe Nabi nikah ora kudu umat Islam. Kafir ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu diingat. Sebab itu ada pepatah terkenal di kalangan ulama, al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu sing rusak ya wong Islam diam. Ya. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah fantasi iku mbok anggap aku. Ana pepatah terkenal al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam ramah juga gara-gara pemeluk dhewe to. Iku duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam kaya visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin. Baku. Tentang kawin prakawin kita pakai hadis manis tato amikumul ba'ata fal ya tasawwur yang mampu kawin. Fa inna wa aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan titik. Aghaddu lil basar wa ahsanu lil titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambe hadis tanah kahu tanah salu fa inni mubain bikumul ummah. Ana nikah nang dia anak sing akeh pisan. Mergo Nabi seneng umate akeh. Tapi pikirannya kan ngeres den. Kantos kon kumpul terus kan maksudnya kan. Ada nih dua asar wis meneng ngono maksudnya ngumpuli terus ben anake nang angak. Tapi tanpa dielmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam tuh pelan-pelan kae. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum napa azwaja litaskunu ilaiha terus meru diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahman. Ciri utama orang berkeluarga suami istri, ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah, ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al-wasail fi hukmil maqasid, sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah pemarai teman-teman piring. Kira-kira ya. Duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira marai mawaddah pemarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi nera tertata itu bisa dibayangkan.
Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah harus kita lawan. Iki mergo al-wasail fi hukmil maqam. Ana soal Nabi kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7 kok lho. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku 3 ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kiri, cara ora kiri malah niru Nabi sak poligamine kan. Ora sekedar nikah. Sesuk mbok tresno nikah sunnati. Dan Nabi ndak hanya nikah, tapi poligami sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi ra sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Dadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih menawa pahame yo. Itu kan itu tadi benar teori ini wow, al-Islam mahjubun apa? Bil muslimin karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut-marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Kok pengajian tengah NU kula nganti sakniki protes. Kula lakoni tapi kula protes kula. Kula teng Yogyakarta teko nggih ngaji, teng Madiun nggih ngoten teng mriki. Adat NU mbok ben-ben aku ngaji teko dek kene disambut wong do nyujuk mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jare ilmune akeh, tapi temanya monggo didahar. Bar mangan kabeh ana sing teko loro karek rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Monggo dari ngenteni sing karek, Pak. Wes sing karek wis teko wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Monggo dari ngono iki dereng. Sing ngajine sok apaan? Aman monggo dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin ki ini ikhlas mung bedino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh sesuk diteni nek Pak Kaji iki ku mayor. Nek iki rapati mayor. Nek iki buahke lho. Mangane mbek tembe. Sesuk pengajian-pengajian Jamiah Fatayat Muslimat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji Mlomo, di kaji Medit. Gara-gara iku mau pengajiane pakanan. Dadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, medhit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji temandangan nggih ngoten. Nek ngene enak Gus sing medhit ra ketara, sing lomo ora ketara. Ya aman to. Jamaah-jamaah rutin Fatat Muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lomo, Pak Kaji iki mergo itu tadi. Ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam niteni. Nah iki sangune rada akeh iki sithik. Diben-beno dlodok kabeh, diben-beno. Cuma kiai muru arah bakas, tapi diam-diam niteni dene. Nah, iki sangune akeh, iki sangune sih. Diben-beno agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi. Ya kita ngelawan ndak berkutai, kita mulai dari diri sendiri. Lan kula tak tradisikno ngaji teko ngaji wong tujuane ngaji. Lah kok mangan ketok sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae disukai mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan utama. Kula sak niati urip ning donya pisan gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Ora kok repot urip paling esuk ben dihisab pangeran lah dihisab sampeyan. Ning urip damai. Lah itu tadi nggih betapa gitu. Versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh gitu. Kita misalnya berfaham sebetulnya salah tapi karena kita tokoh jadi diikuti. Ane saniki monggo nggih balik tegene garis sing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan manistato aminkumul ba'da falyatazawwad, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai manistato aminkumul ba'a baru falyatazawwad. Tapi misalnya tidak falyatazawwad karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinaan itu falyatazawwad apa ndak harus tetap kita lawan perzinaan karena wala taqrabu zina innahu kana fahsyata wa sa'a apa sabila zina tetap kita jauhkan. Nah setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi wamin ayati nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada wajah ala bainakum mawaddatau warahmah. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakatno.
Malah sing intine ayat litas kuno ilaha supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Lah nek bojo mrambok nafkah ya jedar lawang. Entak piring piro wis kere piring men buntang banting. Tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan ya. Kawin pelang-pelang akhirnya orang wajah ala benakum mawaddatau war. Ya anaknya musibatan wabalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha ro EPDWD. Mak muga ora takdir aku moh untuk mas iku. Muga ora takdir disalah-salah, muga ora atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hipersek cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak mboke kan nak meningon. Aduh, muga ora kadung dia anak. Dadi ora pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung do cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi seneng kepeksa. Ben iki mau kadung dia anak. Kan sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak. Cara ora wis tendang bodho. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan ya, antara nikah sunnati dengan kenyataan qasdun nikah. Ini ku ada wajah ala bainakum mawaddatau war. Ini mawaddah warma itu sudah hilang. Ya sama seperti tanah kahu tanah salu fa inni mubahid bikumul umat. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga roh umat pitu kelaparan kabeh anggap kabeh kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek mok 3 4 tapi kualitas. Ambek pitu ra kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan pitu songo. Wong jamaah wong loro yo wis darani jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup 2. Mergo jamaah mau disyaratno makmum mbek imam wis darani jamaah. Jamaah artine wong akeh kan. Takono ahli nahwu, aqalul jam'i salah satu. Nang 3 wis darani sing ngongkon ngartekno pitu songo sapa? Semua anak empu itu kuru kabeh. Pira-pira ora kena busung lapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan takel. Lah berarti jenengan seneng KB. Ora urusan KB-KB-an niku ora kampanye KB, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah KB-KB-an. Nuntut perkara KB-KB. Diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB mboten. Misalnya sampean ngaji, ngerti. Alar rajul nafaqatu ahli, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarga. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak 9 bojo situ. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman, datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, nujahidu ma'aka, saya mau ikut jihad sama jenengan. Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya, apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi, ala kawalidat. Lah kowe kok melok aku perang, kowe duwe ibu, kowe duwe wong tuwa. Naam ya Rasulullah, kula cek di ibu, wis mulai sik pamit. Nak ibu mulai ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat tidak begitu. Sebagian riwayat lah kowe ndek ibu. Nggih gadah ya Rasul. Qal fa fiha jahid. Ya wis kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Harusnya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengin kemaslahatane wong Islam. Lah apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlan? Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan pelang-pelang fatwa. Kan maren itu fatwa, caca pondok itu mondok maren, maniak fatwa. Mergo payah, nes. Untung kan wong alim kaya kula. Sing ya artine sing balekna tatanan. Kula niku pulang teng sarang mboten ate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten ate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, Gus niku hukume piye? Cangkemmu zaman akhir takok hukum, ora usah takok hukum. Hukum bareng. Tapi do gaya tok tak kok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpeke dhewe kiai dadi korban go sowan-sowanan.
Alasane nek kula sowan kiai ati adem. Bangkune ra adem ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gara sowan adem. Bangkune ra adem pancen pelampian. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini ra ora nek diakali ke sowan-sowanane perkara wong bingung. Ditampa ae. Alasane falikrim deva, nyen tamu ya dihormati. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek urip musalah mesti. Soal teh itu juga teh wong teh murah, tak nganti-nganti ana gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terangno. Jadi sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman Gus ngene. Lha kok apa neriman kadang nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe ngono kali. Bojo kula niku mboten neriman. Lha kok apa neriman? Bojo kula elek lha kok apa mbarek. Lha kali kiai do ngelo. Umat kula mbek kula rapati loyal. Lha kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel gremeng niku jenenge ora loyal. Kowe ora loyal umat tembokan loyal kok penak. Umat kula senenge mbek kula pas-pasan. Lha apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur sing kelola umat kan. Kowe wong rasa nyual wong liya, awake dhewe disoal. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mbon niku cerita itu tadi ya dadi saniki ampun bakas khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat.